Bonjorn toti! Encuei vau vos contar l'istòria de dos curats. Es un curat de vilatge e un curat de vila que son amics, que se conoisson despuei longtemps e que de còups que i a fan un pauc fèsta toti dos. Alora lo curat de vila fa a l'autre: E ben, se vòs, as qu'a de venir passar dos jorns a l'ostau emé ieu, coma aquò si verem un pauc, e fa un moment que avèm pas charrat totei doi, e puei farem un pauc fèsta, eh? Ai de bon vin dins la cròta, sabes? Alora l'autre li fa: E ben, siam d'acòrdi, vendrai dimars, dimars, tè. Alora lo dimars, lo curat de vilatge se'n va en cò de son amic, e blagon coma de sonalhas, e manjon, e bevon, e passon de bon temps ensems. E puei lo curat de vilatge se'n torna au sieu. L'endeman, lo curat de vila cèrca sa còssa d'argent e la tròba pas. Ah, si, il faut savoir que la còssa, c'est la louche, hein. Vira, torna, tròba pas sa còssa d'argent. Alora, sona son amic au telefòn e li fa: Ah, va ben, bon, digui pas que m'as raubat ma còssa d'argent, eh? Non, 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 lo digui pas. Mai solament, despuei que siás vengut, e ben, la tròbi pus. E lo curat de vilatge que li fa maliciosament: Ah, mai ieu digui pas que coches emé la bòna. Solament, solament, s'aviás dormit dins ton liech, l'auriás trobat, la còssa d'argent. Adessiatz, amics!